Poésie et football. Imaginez, pour quelques jours de vacances à Paris, on a retrouvé non seulement notre chère salle de sport, mais encore un ami avec qui il nous a souvent amusé d'échanger à propos des règles, des lois de l'ancien jeu des vers. On se rappelle qu'au siècle dernier encore, les contraintes de l'écriture poétique classique mettaient beaucoup de gens en fureur. Beaucoup se dépensaient en moqueries, en caricatures, parfois assez drôles. Aujourd'hui, bien sûr, les développements de la poésie sonore, de la poésie numérique, de la poésie action rendent le conflit vers classique, vers libre, anachronique, pour ne pas dire complètement dépassé. Mais il peut être drôle, justement par son côté kitsch, et doublement drôle par la façon dont nous nous souvenons que notre ami François l'avait illustré. Dites-moi François, avez-vous gardé le sketch Poésie et football, où vous pastichiez Thierry Roland en remplaçant le lexique footeux par celui de la versification? J'en aurais besoin pour illustrer une publication. Si vous pouviez me le transmettre, vous feriez un heureux. Non, du tout. C'était un enregistrement sur l'instant et sans sauvegarde. Désolé, Louis. Dommage. C'était drôle, et en y repensant... inspirant aux férus de versification à l'ancienne, à ceux du moins qui tiennent à défendre leur manie face aux vers-libristes, votre sketch apporterait un nouvel angle de contre-attaque, en se retournant contre lui-même. On peut en effet détester le foot, bien sûr, pour cette première raison que beaucoup de choses y sont fixées par des règles immuables. Tenez, les dimensions du terrain, les dimensions de ses zones, les dimensions des cages de but, la durée des matchs, le nombre de joueurs et tous les interdits, les mains, les hors-jeux et les absurdités, sorties, corners. Bien sûr, savoir les règles du foot ne fait pas un Ronaldo, et savoir les règles de la versification ne fait pas un Jean Racine. Mais c'est un jeu, François, et pour qui veut voir, aime voir de belles passes, de beaux appels amortis, dribbles, contrôles, pénalty et but. Un jeu dont le déroulé, hors cadre, n'aurait guère de sens ni de sel. Pour s'en tenir au vieux jeu poétique, avouez François que cette image du foot est cocasse. Il resterait à dérouler le fil des analogies entre la tête et les jambes. Que diriez-vous de le faire dans un poème, en vers ou en prose? Poésie et football.